Paso, Asociación de Veteranos de Guerra y Familiares de Caídos en Malvinas. La misma se encarga de establecimientos educacionales y grupos marciales. Realizan trabajos comunitarios y solidarios en los parajes de la zona, escuelas locales y escuelas del Cerro San Telmo. El vicepresidente del veterano de guerra, señor Gustavo García Fernández. También integran veteranos de las localidades del departamento Pichanal, Hipólito Yrigoyen. Se acerca el escuadrón 20 de Gendarmería Nacional, bandera argentina, el Sus Alférez, comandante principal, don Armando Daniel Ortiz, jefe de tropa, Alférez Iván Vladi Dóvalos, ayudante, Sus Alférez Matías Roja, hace su paso frente al palco, escuadrón 20 de Gendarmería Nacional, que se encuentra ubicado en el base del Centa de San Ramón de la Nueva Orán. Después de un domingo bravo que se voló con el viento, llegó el maestro el lunes a la escuela cansado y con mucho sueño. ¿Cómo se pasan los días? Y ya casi lo siento. Se refleja la semana, otra más sin más remiendo. Suena el timbre y más de cuatro le corren carrera al tiempo, porque aquel que llega tarde es media falta de arresto y será una falta entera para el que se quedó durmiendo. El estudio es necesario hasta para ser barrendero y hay que cuerpear la letrada, que si no se pone feo. Forman fila y la bandera se confunde con el cielo y le cantan por ser criolla el alumnado completo, un canto de patriotismo acunado dentro del pecho. Después silencio profundo como señal de respeto. Saludo a los profesores y derechito pa' dentro. Alza el tono el profesor y a la vez se pone serio. Hoy es el lunes 3 de abril, tenían un deber, ¿lo han hecho? A ver, Marcelo Gutiérrez, pasa acá al frente y léelo. Se pone de pie el muchacho y empieza a leer como con miedo. El 2 de abril en mi patria se vuelve rojo misterio y se mancha el almanaque porque es un día muy nuestro, con la sangre de esos hombres que con honor defendieron el suelo de aquellas islas que según dicen es nuestro. Le pido a Dios poderoso que cuide a los que murieron y grito viva la patria como un homenaje a ellos. El profesor lo felicita y se siente el chico contento, y uno a uno de la clase su homenaje va leyendo y el profesor evalúa como midiendo el talento. A ver Gustavo Maciel, mostrarnos qué es lo que has hecho. Queda callado el muchacho, hijo de padre estambero, y responde a la insistencia: yo no hice nada, maestro. Hay un silencio de tumba en la sala. Pero Maciel, ¿qué me ha hecho? Si no hizo los deberes, una falta de respeto. Yo soy nuevo en esta escuela y voy a cuidar mi puesto. Y a nadie voy a permitirle que me ande tomando el pelo. Se larga a llorar Maciel y con la cara entre los dedos. Suena el timbre y los demás se van a jugar al recreo. Cae un uno a la libreta que le duele hasta al mismo maestro. Que al verlo llorar se acerca para ofrecerle consuelo. ¿Por qué no hiciste el deber? ¿Por qué no hiciste el deber? Contéstame, séme sincero. Y responde el muchacho entre sollozo y lamento: Allí en la isla, señor, yo tengo un hermano muerto. Se fue a defender la patria y todavía lo espero. El profesor lo miraba boquiabierto y solo atinó decir: ¿por qué no me lo dijeron? ¿Por qué no me lo dijeron? Caminó hasta lo del niño, le dio un abrazo y un beso, se volvió para el escritorio y borró el uno que había puesto, y al retirarse se oía: ¿por qué no me lo dijeron? ¿Por qué no me lo dijeron? La bandera media hasta eternamente de duelo, busca una explicación por sus hijos que no han vuelto.
Yo sé bien que no es justo que a uno le roben el suelo, pero no es justo tampoco hacerse matar por ello. No olvidemos que el fin no justifica los medios. Vayan estos versos sencillos a los chicos que murieron, inocentes criaturas como el Maciel de mi pueblo, porque el 2 de abril en mi patria se vuelve rojo misterio y se mancha el almanaque porque es un día muy nuestro, con la sangre de esos hombres que con honor defendieron el suelo de aquellas islas que según dicen es nuestro. Les pido a Dios poderoso que cuide a los que murieron y grito ¡viva la patria! ¡Viva la patria! En homenaje a las criaturas que por Malvinas su vida dieron. Tras su manto de neblinas, no las hemos de olvidar. Las Malvinas argentinas, clama el viento y rufe el mar. Ni de aquellos horizontes, pues me enseñan de arrancar. Pues su blanco está en los montes, azul se tiñe el mar. Por ausente, por vencido, bajo extraño pabellón, ningún suelo más querido de la patria en la extensión. ¿Quién nos habla aquí de olvido, de renuncia, de perdón? Ningún suelo más querido de la patria en la extensión. Rompa el manto de neblinas como un sol nuestro ideal. Las Malvinas argentinas en dominio inmortal, y ante el sol de nuestro emblema, uranito.